Matthai bung 7. Mi soisel hlah. Mi va soisel hlah, cuticun Pathian in a lo soi ve lo ding. Ziangahtile mi na soi vekin nangmah khal Pathian in a lo soi ve ding ih midang parih na hmanmi tahfung in Pathian in a lo tah ve ding. Na mit sungih thingtum hman poisa loin na unau mit sungih mithnawm fate kha ziangah so na poisat? Na mit sungah thingtum a um na cingin ziangtinso na unau cu na mithnawm ka lo coihsak ding tiih na ti thei? Mititer aw pa, na mit sungih thingtum kha suah hmaisa ta awla cuticun na unau mit sungih mithnawm cu fiang tein na hmu thei ding ih na coihsak thei ding. A thianghlimmi thil kha uico va pe hlah uh. Her tahratin nangmah riangri sop seksek in a lo keu ding. Nan keplung mankhung pawl cu vok hmaiah thlak hlah uh. A ke in a pallak men ding a si. Dil uh, hawl uh, king uh. Dil uh, nan ngah ding, hawl uh, nan hmu ding, king uh, nan hrangah sangka on a si ding. Ziangahtile a diltu hmuahhmuah cun an ngah ding, a hawltu hmuahhmuah cun an hmu ding ih a kingtu hmuahhmuah hrangah sangka cu onsak an si ding. Nan faate pawl in sang an lo dil asile nannih pale pawl in lungto nan pe ding maw? Nga lo dil hai sehla rul nan pe ding maw? Mi ṭha lo zet nan si nain nan faate pawl hrangah cun a ṭhami thilpek nan thiam a si ahcun vancung ih a ummi nan Pa in a diltu hnenah cun ziangtinso thil ṭha pek loin a um ding? Mi in kan parah tuah hai seh ti nan duh vekin midang parah tuah ve uh. Himi hi Moses Daan le profet pawl thuzirhnak ih sim duhmi taktak cu a si. Kotka fiak. A fiakmi kotka sungin feh uh. Ziangahtile hell fehnak kotka cu a kau ih a lamzin khal a ol. Curuangah a zawhtu khal an tam a si. Sikhalsehla nunnak sungih luhnak kotka cu a fiak ih a fehnak lamzin khal a har. Curuangah a thlengsuaktu cu mi malte an si. Thingkung le a rah. Profet deu pawl khi ralring uh. A lenglam cun tuu bangin nan lakah an tlang. Asinain an sunglam cu cinghnia hrang vek an si. Mi ziangvek an si ti cu an tuahmi in nan thei ding. Hlingkung ihsin sabit a rah dah lo. Lenhling khal in theipi a rah dah keel lo. A harhdammi thingkung ṭha cun rah ṭha a rah ih thingkung ṭha lo cun rah sia a rah. A harhdammi thingkung cun rah sia a rah thei lo ih thingkung ṭha lo cun rah ṭha a rah thei ve lo. Cule rah ṭha a rah lomi thingkung cu an hau ih meisa sungah an paih ṭheu. Cuvekin profet deu pawl cu an tuahmi in nan theithiam ding. Ka lo thei dah lo. Bawipa, Bawipa, tiih i kotu hmuahhmuah in vancung uknak an thleng thluh lo ding. Vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu lawnglawng an thleng ding a si. Thuṭhen ni a thlen tikah mi tampi in, Bawipa, Bawipa, na hmin in thu ka sim, na hmin in khawsia tampi kan dawisuak ih mangbangza tampi kan tuah, tiah ka hnenah an ti ding. Asinain kei cun ka lo thei dah lo. Ka hnen ihsin tlan uh, nannih mi ṭha lo pawl, tiah ka ti hai ding. Innsaktu pahnih. Curuangah hi ka ṭongmi a thei ih a thluntu cu lungpi parih innsaktu mifimpa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai ciamco nain lungpi parih sakmi inn a si ruangah a sawn lo. Sikhalsehla hi ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cun vunnel parih innsaktu mi aa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai tikah a sawn mai. A tlu ih a siatbal thluh a si, tiah a ti. Jesuh thuneihnak. Jesuh in hi thu hmuahhmuah a sim ṭheh tikah Misenpi pawl cu a thuzirhmi kha an mang a bang ngaingai. Anih cun Daanthiam pawl vek si loin thunei zetin thu a zirh a si.